Þeir að hlusta hér á tvo harða í beinni útsendingu frá Lemon. Fyrstu þrír sem að mæta á Lemon fá tvo miða páskaglið hérna 2013 á samt kassa túpók. Hvað er mikið með þetta? Já, hvað gæla fyrir það? Hvaðan komst þú? Herru, ég var nú reynda bara að vinna upp í Hlíðasmóra og hérna var nú bara að leiðinni heim í BNI Bólstaðalíð og var að keyra niður Kringlumýrarbrautina þegar ég heyrði í þeim í útvarpi. Ákvað bara að renna við og hérna mæla mér eitt kassa. Hver er hérna sá heppni sem fer að fara með þér á páskagleðina? Herru, ætli ég taki ekki bara konuna mína með mér og tengd og blata hann í að passa og næla sér smá bjór og bara tónleika og svona. Það verður ágætt að komast út svona til tilbendinga. Ég var að skutla hérna kæristin mín og vinkonu hennar í fyrirparti fyrir ykkur arsati og ég var bara hérna á sjónarspreytinni og heyrði það og beygði bara inn. Hver er maður að bjóða? Þið bjóðu ekki bara kæristinni held ég. Held ég verið að gera það. Og þú spennt yfir tónleikunum? Já, ég hef ennþá eftir að sjá áskjöldur. Ég hef búin að vera erlendis svo mikið og hef ekki séð hann eða. Mér langar svolítið að sjá að spila. Hvaðan varst þú að koma? Ég var bara leiðin heim, var hjá Kringljúni. Ákveða að prófa. Fórstu að löglu um raðninga? Nei, held ekki sko. Röruglega. Hver er þarna, verður svo hefnir sem fara með þér? Heyrðu, ef ég fæ person, þá verður það kærasta minn. Annars bara einhver vinkonu mín og hann heima með sonnin. Hvað nafn heillast þú mest á tónleikunum? Ég myndi segja Ásgeir Trausti, líklegast. Aldrei segja hann spila live, þannig að verði gaman að segja hann. Þú skemmti þig vel. Takk fyrir.